Uanga ateqarpunga Urina Olsen. Aajuna kammalaatiga. Haluu. Ajunngilaq. Ilissi meeqqat, inngilisi. Ullumikkut meeqqat annaaleruttut isiginnaassavagut. Atami pissanganaq. Takussavagut meeqqat meeqqerivimmiittartut annaaleruttut taavalu atuartut nukarliit. Pissanganaq kinamigut ukunngit dronningilu. Massakkut takutissavarput meeraaqqerivimmi nukamiittartut meeqqat mikisut inequnavissut. Atami pissanganaq. Aajuna meeraaqqerivik nuka. Meeqqat annaalerivissiulerput. Angajoqqaatik, anaanatik imaluunniit ataatatik ilagalugit pikisimapput, atisalersorsimasorujussuupput. Ilai meqquinnarnik. Ilailu atisalersorpiarsimanngillat. Aamma aana Robin Hooditut atisalersimasoq. Aamma aana Johansi Mexicomiutut atisalersimasoq. Meeqqat ilai qanoq ateqaraluarnerput nalunngisagut immaqa taalaaginnartassavagut. Meeqqat ilai immaqa paatsuungalaaraluarput sulernerlutik, kisianni takusinnaavagut pissangalaarpasittut. Ilailu atisalersimapput ilisarnartunik. Soorlu aatsaannguaq takuvugut tigeritut atisalersimasoq imaluunniit karatertartutut. Meeqqat annaalerunnerminni sukujunnik neripput anaasereeraangamik arlaannik tamuluttarlutik. Ullut tamaasa meeqqerivimmi mamakujuttulertanngikkaluarlutik annaalerivissiornerminni mamakujuttunik tunineqalaarsimapput. Taamaammat nuannisarluartorujussuupput. Aarimmi Robin Hoodi siulliuinnaleqaaq. Meeqqat taakku ilai ukioqanngitsuupput, ilai ataasileereernikut. Aamma ilaasa anaasinertik eqqumiigilaartarunarpaat. Tassami anaasartik ilaanni assut isigisarpaat. Johansi anaasivoq. Aamma aajuna aappalaartunik niaquusartalinnguanngorlugu atisalersimavaat. Rasmus Klumpikkut tamassa. Meeqqat ilai qalipalaarsimapput. Atisalerluarsimasorujussuupput. Tassa taakkua annaalerniagartik nakkartinnaveeramikku, tassami aamma takunnanngilaq mikisunnguugamik. Taamaammat angajoqqaavisa ikiorlugit anaasitittarpai. Annaaligaallu qisuunngikkaluartoq nakkartikkuminaalaarpoq. Naa, aamma tassa qunorialaartoq immaqa nipaannaani. Namminernialeqaaq, anaanaatali ikiulaarpaa. Tassa paatsuungalaartaramik. Johansilu anaaseqqilerpoq. Taanna aappalaartunik salinnguaq anaaseqqippoq. Robin Hoodilu. Mikinerulaannguit aamma annaaleripput. Tamassa Vita Plusitut sialersorsimasut Tigeritullu. Nammineerneq ajormata angajoqqaavisa anaasitivallaartarpaat. Aarimmi nakkartinnialeqaa, nakkaqaaq. Tassalu kunnginngullarluni. Aamma aajukua mikinerniittut nakkartilivippaat. Aammaluunniimmi piuminaakkuloqaluni. Sakkortuumik anaasaraluarpaat, ajornaqaarlu nakkartitassaanngilaq. Suli tassa. Kiisami nakkartikullaqaa. Aajunalu kunnginngortoq. Immaqaluunniit paasilluanngilaa kunnginngornerluni. Taavalu kunnginngortut, dronninginngortut niaqoruserneqarput. Aajukualu Lianakkut, Liana siulliulluni nasalerneqarpoq, taavalu Nikkulaat. Aamma aajuku mikinerni dronninginngorlutillu kunnginngortut. Tassalu takoreerpagut meeraaqqivimmi nukami anaaleruttut Inequnavissut mitarrassimasut. Massakkullu takutissavarput Nalunnguarfiup Atuarfiani anaaleruffissiortut. Første klassit siullermik takutissavarput. Massakkut atuarfimmiippugut, Sisimiuni atuarfiup aappaani Nalunnguarfiup Atuarfiani. Aamma makkua atuartut anden klassit aamma første klassit aatsaannguaq takuagut. Aamma makkulu angajulliulaat tamarmik atisalersorsimapput. Aajukua Supermanit første klassimeersut atuaqatigiit tamarmik atisalersorsimapput. Supermanitut, Rasmus Klumpitut, Saanikuliatut, ilai kiinappaannalerlutik. Taakkua anaalerpaat nappartaq qisuk. Taamaakkamilu manngilaartukasiuvoq. Arlaleriaqqaarlugulu aatsaat nakkartitassaavoq. Tamassa prinsiisikkunnut allaat. Prinsiisit assigiinngitsunik atisalersimapput. Aammalu Supermanit arlariupput. Ilami meeqqat uku aamma atisalersorluarsimaqaat, massa Pippi Langstrømpikkut. Aamma aajuna Batmani. Aamma aajuna tunuani Batmani. Taakkua angajulliugamik imaluunniit ukioqqortunerulaaramik sakkortunerupput meeqqerivimmiunut sanilliullutik. Tamassa aappalaartuinnarnik nujallit prinsiisit niaqoruserlutik. Aarimmi nappartaq aserunngujuulerpaat. Tassami nakkaakkaluttualeqaaq. Supermanillu ukua aamma arraami tassa asu nakkartippaa Supermanip aappaata. Taavalu nappartaq nungungajalerpoq, tamarmik nakkaliivippoq. Første klassit takoreeratsigit massakkut anden klassit takussavagut. Suli Nalunnguarfiup Atuarfianiippugut, tamatumuuna anden klassit anaalerutut takussagatsigit. Anden klassit arlariit anaalerupput, aajukualu aamma sakkortunaaqalugu arraa tassami asu nakkarterikatappaat, taakkua anaasigaangamik sakkortunerungaatsiartaramik. Mikaelip aatsaannguaq sequmippaa, taavalu aamma sinneruttumininnguaq sequmillarlugu. Arraa, maanna tassa imminut quatsittukasaavoq anaaniarlugu. Aamma taakku atisalersorluarsimasorujussuupput. Tamassa sakkutuut, saanikuliat, Batmanit, prinsessit, klovnit, ilami sukujuppassuarnik atisalersorsimapput. Nappartaq aamma soorunami allaqqaammut aseruminaalaarpoq. Kisianni anden klassermiut angilaartukasinngoreeramik sakkortuumik anaasisarput. Ilaasa qulaatungaaninngaanniit anaasarpaat, ilaasalu saneraaninngaanniit. Uteqattaarlugu, uteqattaarlugu aatsaat aserujoortorniamisaalerpoq. Ilami aamma imaaliallaannaq nappartaq aserugassaaneq ajorami. Nukappiarartai sakkortuumik anaasisarput. Kisianni aamma niviarsiarartai ilaannikkut sakkortuumik anaasisarput. Tamassa klovnikkunnut anden klassermiut uku nuannisariaramik anaasisussat tullinnguuttullu atisalersorsimaneri malillugit taasaqattaartarpaat. Soorlu prinsesse anaasileraangat, prinsesse, prinsesse. Aamma aajuna hesteq, Anja hestinngorsimagami. Taavalu nanuusannguaq imaluunniit sunaanerpoq. Ilai kiinnamikkut qalipaannarsimasaraat. Uuma ila sakkortuumik anaavataarpa. Aamma aajuna Hulki. Hulki. Anaasivataannguarpoq. Lars aamma anaasivoq. Nappartaq aserungujulinngisaarunaraluarpoq. Kisianni aamma tassa piuminaaqqaarallarujoq. Uteqattaaleriaramikku aserungaalerunarsivaat. Aserorneqarpoq takussavarput iluani soqarnersoq. Nappartut ilaasa mamakujuttunik immertarpaat. Ilaasali aamma sukujuppassuarnik assigiinngitsunik immertarpaat. Nappartaq una aserungujulerpoq, hesti unioqqaaraluaqaaq. Tassami aserornissaa ilimanarsivoq. Taanna anaasivataartarami. Tassami ilai katagalereerput. Nakkartinngujulerpaat, kiami taava, mi taava nakkartissaqaaq, aarit, qisuttaasa ilai nakkaaleqaat. Tassami asu. Niviarsiaqqat ilaata nakkarteqaat. Nå, nappartaq kisianni imaqarpianngilaq, taavalu uku kiserngorupput. Qisuminersuit marluk. Taakkua nakkartinneqartut takunngikkallassavagut. Anden klassit takoreeratsigu massakkut tredje klassit takussavagut. Uu, inneqqunat. Massakkut suli Nalunnguarfiup Atuarfianiippugut. Inersuarmi anaalerut allat nappartanik aseruiniarsaripput, aajukualu tredje klassit. Taakkua sakkortunerungaatsiarput, anaavataartarpaammi nappartaq qanngulutsingaatsiarlugu. Aamma taakkua atisalersorluavataarsimapput, tamassa ilai kiinnatik assingajallugit. Ilaat nalinginnaasunik atisaqarput. Qalipassimasarlutilli ilai. Ukualu sakkortuneroqigamik nappartaq aserulertorneroqaat. Tassami asu nakkartinngujulereerpaat. Aamma taanna sumi imaqarnersoq imaqa takussavarput. Sakkortungaaramillu anaasisarnerit. Tassami nakkartinngujulereerpaat. Kisianniuna soorlu imaqarunanngitsoq iluatungaa. Sumi arlaannik imaqalaarunaraluarpoq. Tamassa kiinerpallik ersinartuusaartoq klovnikkunnut allaat, arraa aamma tassa klovnit nakkartikullaqaa. Sinninngualu tamakkingajallugu aamma tulliata anaaqaa. Taava aamma aajukua tredje klassi allat iluatungaani aamma nappartamik aseruiniavataannguarput. Rasmus Klumpertaqarpoq aamma taakku. Taakkua aamma ilaat kiinappalersorsimapput. Aammalu aajuna ilinniartitsisuat kiinerpassualersimavoq ilisarsaajunnaarluni kavajaasassualersimallunilu. Prinsiisit anaalerivissiortut amerlanermik tamassa ilai kjolelisaarlutik. Aamma ilai arnaq quassaasaartunik ilaqarunarput. Ilaasa siggutik qernertuinnanngorlugit qalipassimasarpaat. Ukualu aamma nappartaq nakkartinngujuleqaat. Kiami taava nakkartissaqaa. Ilai pikilluarsimaqaat nutsatik, kiinnatik, timertamaat ilisarsaajunnaappajaarlugu. Saanikuliat tulleriiginnaat tassami asu nakkarteqaa. Tassalu takuarpagut tredje klassit, massakkullu takussavagut fjerde klassit. Iggoraarsoraakasi. Taakkua sivikitsunnguamik takussavagut, tassa fjerde klasse aajuku sakkortungaaramik nappartaq sivitsunngitsoq aserukatareerpaat, erninnannguaq nakkartissavaat. Taakku nappartartik sukujunnik immersimagamikku anaaneqarlunilu. Iluatungaaninngaanniit nakkaasoqallattaarpoq. Ilai sakkortoorujussuarmik anaasillaraangamik. Tassami asu nakkartinngujuleqaat. Tassami asu. Ataatungaani qisuk katatsikkamiuk iluani pappialakujuit sukujuit. Immaqa aamma mamakujuttortaqalaarput. Taamaalillutillu nuannisavissorput. Tassalu takoreerpagut meeqqerivimmiittartut Nalunnguarfimmilu meeqqat atuartut. Anaalerivissiornermini inequnaqaat sukujuppassuarnillu atisalersorsimallutik. Ullumikkut naasariaqalerpugut meeqqat ajunngissaasi. Tulliani takuteqqilaassavarput anaaleriffissiortut. Atami pissanganaq. Meeqqat tamassi. Bye. Bye.